Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhitehon Tonduy-Mu na pansing in. Ungkab Ham ma hauhuron nami be, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah mamparimbagaskon hata-Mu, na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding hita. Paima ijalo hita hata ni Naibata ibagas borngin on, ase puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 tambah ayat 2. Huhamegahkon do in tongtong. Dear, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih tongon Tuhan, sombah puji nami hu Bamu. Halani tongtong mangahap hanami Tuhan, bani haganupan panramotion-Mu bani goluh nami siganup ari. Khususni bani panorang saborngin on Bapa, boi ope ibere hanami panorang nami, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, in ma na marhiteihon partonggoan i rumah tangga nami pribadi lepas pribadi. Ijon tongon Tuhan bani panorang on, sihol ma hanami manjalohon hata-Mu, ase paima ijalo hanami hata-Mu in, parlobei do tongon hanami mangondoskon diri nami hu Bamu, ase hartuki Ham ma tongon uhur pakon pikiran nami pribadi lepas pribadi, ase boi tongon Tuhan itangar hanami, ijalo hanami hata-Mu na mapansing in, janah boi ihagoluhkon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Sonai homa Tuhan hubani juak-juak-Mu na sihol padaskon hata-Mu. Marsahap ma tongon Ham Tuhan, marhiteihon pamangan-Mu, ase boi tongon jorei hata-Mu in, janah buei tongon Tuhan na mangantusi hata-Mu marhitei juak-juak-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo janah martarima kasih hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, ambilan banta bani panorang saborngin on, ai ma na tarsurat bani buku 3 Musa, bindu 19, ayat 9 das hubani ayat 18. Surat banggalni mangkatahon, paraturan domu bani goluh siap ari. Anggo ipariamai hanima ladang nima, ulang ma bois ipariamai hanima juma nima das hu duruni, anjaha ulang be ituriangi hanima panabian nima ai. Anjaha pohon anggur nima pe ulang ma bois-bois ibuat hanima, anjaha ulang ma tangtangi hanima pohon anggur nima. Paturut hanima ma ai bani halak na miskin ampa bani halak panginsolat. Ahu do Jahowa, Naibata nima. Seng bulih hanima manangko, barang marladung, barang marsio-oto-otoan. Seng bulih hanima mambijalhon na so tongon marhitei goran-Ku, gabe butak ibahen hanima marhitei ai goran ni Naibata nima, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih odoh-odohonmu barang rampokonmu hasomanmu. Upah ni halak siparombou seng bulih tahan-tahanonmu ronsi patarni. Seng bulih buraanmu halak na nengel, anjaha seng bulih nahkononmu parjombaan i lobei ni halak na mapitung. Tapi maningon marhabiaran do Naibatamu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih papeolon nima uhum i paruhuman, seng bulih martonggor jumbak halak na masombuh i doruni, ia halak na sangap iapiti. Maningon pintor do panguhummu bani hasomanmu. Seng bulih ho manungkas-nungkasi i tongah-tongah ni bangsamu, anjaha seng bulih ho jongjong marsaksi dompak daroh ni hasomanmu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu ibagas uhurmu. Maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardousa ho halani ai. Seng bulih baloskononmu na jahat, barang mardomdom ho bani anak ni hasomanmu sabangsa. Tapi maningon haholonganmu do hasomanmu jolma, doskon dirimu. Ai Ahu do Jahowa. Amen. Singgan jai ma das ni hata ni Tuhan. Horas ma hubanta haganupan kuria GKPS Jemaat Marindal. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, adong istilah na mangkatahon sonon, hidup ini penuh dengan peraturan. Artini, memang haganupan na adong i dunia on, na adong bani goluhta on, adong bei do aturanni, adong bei do peraturanni. Adong do aturan mangan, bahkan adong do homa aturan modom, adong do homa aturan marpakean, bahkan adong do homa aturan marsahap pakon na legan. Bani kehidupan na margereja pakon na marnegara on pe dong bei do aturanni. Bahkan untuk dirinta sandiri pe dong do homa aturanni. Untuk halak na legan pe adong do homa aturan. Adong do aturan pribadi, bahkan adong do homa aturan bersama. Jadi Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, mase porlu adong aturan on? Tontu sipat ni aturan on sonaha ase boi dear haganupan pardalanan ni goluh on, sonaha ase boi dear haganupan aha na domma itata i negaranta on, aha na domma itata i garejanta on. Halani lang adong memang aturan na mambahen ase maseda hita on. Lang adong aturan naha ase mambahen maseda horjanta, tapi haganupan aturan ai tontu mambahen na madear do ai. Ternyata lang hape haganupan aturan ai ihorjahon hita. Sai na adong do na malanggar aturan. Misalni ma ai, ibahen hanami sada contoh, bani sada taman kota, domma namin adong ijai tulisanni, "Dilarang untuk menginjak rumput ini." Atap pe bani sada gedung, bahkan i mall pe, kadang adong do tulisan sonai, "Dilarang berfoto di tempat ini." Tapi apa yang terjadi? Ijin ibasa hita tulisan ai, mintor ijin homa do idogei hita rumput ai, mintor ijin homa do hita marfoto. Halani dong homa istilah na mangkatahon sonon, aturan untuk dilanggar. Hape namin aturan ai ibahen sedo ase ilanggar hita, tapi ase ipatuhi do namin. Janah anggo dong na malanggar aturan ai, tontu adong do hukuman bani halak na malanggar aturan ai tene. Janah homa sungkun-sungkun hubanta hu tongah-tongah ni dirinta, tongah-tongah ni pargoluhanta, porlu do atap lang aturan ai bani goluhta on? Ya mungkin bagei do balosta pasal ai tene. Pasal porlu atap lang peraturan ai, tapi bani prinsip ni aturan ai ma sada tatanan pargoluhan ni jolma. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani na mar-GKPS on pe, adong do aturanni. Nah, ase boi jorei haganupan horja i GKPS on. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani buku 3 Musa on, tangkas do ibahen, bahkan tangkas do homa ipatorang pasal aturan-aturan na maningon ihorjahon halak Israel. Ai ma aturan pasal keimaman, sonai homa aturan bani peribadahan, pakon aturan bani kehidupan siganup ari. Aturan ai hape maningon ihorjahon halak Israel do. Lang boi ilanggar sidea aturan ai. Ase hunjon boi hita mangidah sonaha do maksud ni buku 3 Musa on, khususni ma bani teks ni ambilan bani bindu 19, ayat 9 das hubani ayat 18. Secara rinci anggo ididah hita bani judul perikopta, ihatahon do ijon peraturan domu hubani goluh siap ari. Artini memang aturan on ai ma berhubungan hubani pargoluhan ni bangsa Israel. Na parlobei nini ijon, Naibata malibatkon diri bani haganup aspek ni goluh ni jolma. I lobei ni teksta on, paima ayat 19, bani ayat 1 das hubani ayat 2, ipungkah marhitei parentah. Nini, maningon pansing do hanima, ai pansing do Ahu, Jahowa Naibatanima. Dob ai ibere na sihol sihorjahonon ni sidea. Tontu memang parentah on lang pitah hubani bangsa Israel on iparentahkon, tapi hubanta haganupan kuria ni Tuhan, khususni jemaat GKPS Marindal on. Ibere parentah, ase ulang ipariamai sidea ladangni, ulang ma ipariamai juma nima das hu duruni. Hunjon boi homa ididah hita sonaha ase bangsa Israel ai mampu berbagi hubani halak na legan. Halani Tuhan sihol mangidah, janah mangindohon hubani bangsa ai, ase peduli bani hasoman. Tontu ini adalah sebuah pengajaran do on hubanta bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hita pe ipangindo ambilan on do, ase boi homa hita saling peduli hubani hasomanta. Anggo adong hasoman na ibagas pangodoh-odohon, tontu maningon boi do hita gabe semangat hubani sidea. Ulang sanggah ididah hita hasomanta ibagas pangodoh-odohon, roh homa hita dihut mangodohkon. Nini na paduahon, ase gabe bangsa na memiliki identitas. Na pasal identitas on pe porlu do bani bangsa Israel sebagai bangsa pinilih ni Naibata. Bahkan lang pitah hubani bangsa Israel homa, tapi hubanta pe maningon adong do identitas sebagai bangsa pinilih ni Naibata hita on. Halani memang persoalan identitas on, ase adong larangan na ihatahon ni Tuhan Naibata hubani halak Israel, aturan na mangihutkon na pinadasni hubani bangsa ai, ai ma, seng bulih manangko, marbijahon, marburu halak, papeolhon uhum, mardomdom, mambalaskon na jahat, ai ma na isobut bani ayat 11 das hubani 18. Janah na menarik hunjon, bapa inang, boi ididah hita, ai ma humbani haganupan aturan ai atap pe larangan ai, boi do ibasa hita bani ayat 12, bani ayat 14, pakon bani ayat 16, pakon bani ayat 18. Ijai ihatahon, itutup marhitei kalimat, Ahu do Jahowa. Ase halani ai ambilan on sihol mangondolhon parentah atap pe aturan ni na maningon ihorjahon atap pe na maningon itahati hita. Halani sada alasan, ai ma na maralasan pitah halani Tuhan Naibata. Halani Ia do na mambere aturan ai. Kan ai do, tontu, aha na domma iparentahkon Tuhan Naibata hubanta, ai maningon itaati hita do ai. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, nini ijon bani ambilanta on, halak na boi manramotkon aturan ai, ai do na boi dear pargoluhanni. Jadi istilah aturan untuk dilanggar lang topat ai. Memang gati do hita mangkatahon, ya aturan dibuat untuk dilanggar. Tapi anggo nini ambilan on, istilah sisonai ai lang topat. Tapi ambilan on paingatkon hita, aturan itu maningon ihorjahon hita, janah harus tetap kita taati. Manggoluh ibagas hinajenges ni na marparsaoran ai, ai do gabe harosuh ni Tuhan, bahkan ai do homa gabe harosuh ni jolma na porsaya. Totap ma hita mandalankon prinsip holong bani goluhta, ase jumpahan na damei, jonam, bahkan jenges haganupan parsaoranta sadokah hita manggoluh i tanoh on. Ase bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, lang adong salahni hita mangkorjahon na madear sadokah ope hita manggoluh. Kan ai do? Tentu kita akan mendapatkan untung yang lebih baik, bahkan yang lebih bagus humbani Tuhan Naibata. Bani pardalanan ni goluhta siganup ari, memang gati do muncul konflik, perdebatan, partinggilan, bahkan bani konflik ai, namin konflik ai nongkan konflik na etek do, tapi bisa itu menjadi konflik yang berkepanjangan. Tapi nini ijon, bani haganupan konflik na terjadi ai, sonaha ase ulang terjadi berulang-ulang kembali, ternyata maningon totap do hape hita manggoluh ibagas holong. Artini memang holong na domma inyatahon Naibata marhitei na domma papansingkon hita marhitei Jesus Kristus. Ai ma na ipake hita ibagas na mangkaholongi Naibata, marhitei na mangkaholongi halak na legan. Halani ai hubanta haganupan na hinarga ni Tuhanta, sahali nari ipake hanami marhitei ambilan on, manggoluh ma hita ibagas parsaoran pakon Naibata, manggoluh ma hita ibagas toruh ni uhur, manggoluh ma hita di dalam berpikir yang positif, supaya hidup kita ini selalu beraura positif. Dan mari kita lakukan apa yang menjadi perintah Tuhan Allah kepada kita. Amen. Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan, bani na mangkorjahon haganupan parentah ni Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Naibata Jahowa, tarima kasih ma tongon Tuhan, bani hata-Mu saborngin on, na domma mangondolhon bennami pasal aturan na domma ibahen bani pargoluhan nami on, baik di negara kami, baik di dalam gereja. Tontu Tuhan, haganupan paraturan ai maningon itaati hanami do ai. Sonai homa Tuhan, haganupan parentah-Mu maningon ihorjahon hanami ibagas gokan malas ni uhur. Holong atei-Mu Bapa, sai tongtong do hanami mangelek hu Bamu, ase Ham tongon Tuhan na patoguhkon uhur nami, na laho mangkorjahon haganupan hata-Mu, na laho mangkorjahon haganupan parentah-Mu. Age hubani kuria-Mu Tuhan GKPS Jemaat Marindal on. Ramotkon Ham sidea Tuhan, ibagas na mandalankon haganupan parentah-Mu, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, ibagas na mangkorjahon haganupan horja ni tangan ni sidea, janah tambahi Ham ma Tuhan, pasu-pasu i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea siganup ari marhiteihon horja ni sidea Bapa. Sonai homa Bapa, martonggo hanami hubani haganupan kuria-Mu GKPS Marindal on, anggo dong ibagas parnaboriton. Tarolos ma tongon Ham Tuhan, mambere hamalumon, marhiteihon paramedis, marhiteihon keluarga, marhiteihon tambar, marhiteihon sipanganon na ipangan sidea. Ai Ham do tongon Tuhan, panambari na gogoh bani goluh nami on. Bapa, on ma tongon Tuhan, tonggo elek-elek nami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami on. Amen. Amenkon hita hata ni Naibata na dob das banta marsada-sada, ase puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 251, ayat 1 tambah ayat 3. Sonang do uhurhu ibahen Jesus kin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na marianan nagori atas, puji-pujian pakon terima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan bani panorang on. Iahapkon nami do banggal ni idop ni uhur-Mu pakon holong ni atei-Mu, na marmudmudhon goluh nami bani sadari on. Ibere Ham do gogoh, pikiran, ronsi kesehatan bani nami. Terima kasih ma Bamu Tuhan, halani holong ni uhur-Mu, boi ope hanami laksanahon ibadah partonggoan nami bani bodari on. Haganupan in Tuhan, iahapkon nami halani idop ni uhur-Mu do ibahen nami. Bapa na i surga, domma idodingkon nami doding puji-pujian hu Bamu. Domma homa tangar hanami hata-Mu Tuhan. Bapa, ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing, ase hata-Mu na dob bogei hanami bani bodari on, boi iagoluhkon hanami, janah hata-Mu in tongtong bahen hanami na gabe suluh bennami na laho mandalani ari goluh nami. Bapa na i surga, bani panorang on roh hanami martonggo hu Bamu. Tongon nami Tuhan, kuria-Mu GKPS Parinta on Tuhan. Terlebih ma ai Bapa, na ibagas na boritan, ai ma Bapa Sintua Julian B. Damanik, na name i Rumah Sakit Sembiring. Pasu-pasu Ham Tuhan, Bapa Sintua ai bani pasca operasi Tuhan. Pasu-pasu Ham Tuhan, dokter, perawat na manambari. Haganupan tambar Tuhan, na iberehon bani pasu-pasu Ham Bapa. Ase hitei-Mu pasu-pasu, ase boi Bapa ai podas malum. Sonai pakon ni keluarga Tuhan, na manjaga, Ham na mambere kesehatan Tuhan, Ham bere semangat hubani sidea. Kuatkon Ham Tuhan iman ni sidea, ase totap marhaporos hu Bamu. Kuatkon Ham Tuhan Bapa Sintua Julian B. Damanik, ase boi Tuhan podas malum na baru-baru. Sonai ma Tuhan tonggoan nami, gori ni kuria-Mu, ai ma inang Nyonya Sintua A.R. Nainggolan, na sinamot nami ma Tuhan, Rumah Sakit Umum Pakam. Pe Tuhan, iuloskon ai hu bagas tangan-Mu inang ai, ase Ham ma Tuhan mamasu-masu proses perobatanni, age dokter, perawat na manambari Tuhan, Ham ma mamasu-masu. Bapa na i surga, atap adong pe Tuhan hasoman nami sihaporsayaon, atap adong pe Tuhan ibagas na boritan na ibotoh hanami, iuloskon ai bagas tangan-Mu Bapa, Ham homa na mamasu-masu. Tuhan, martonggo do hanami bani situasi ni nialami hanami panorang on Tuhan, situasi negara nami, terlebih Tuhan i lingkungan nami, na masa ope sonari on Tuhan, ai ma virus corona. Tuhan, mabiar do hanami halani Tuhan lang nabotoh ija. Lang adong nabotoh Tuhan na sumberni. Tapi Tuhan, marpangarapan hanami Bamu, ase kuatkon Ham hanami Tuhan, kuatkon Ham imun tubuh nami masing-masing, ase boi hanami Tuhan manaluhon sagala virus-virus Tuhan laho masuk hu tubuh nami. Bapa na i surga, sonai ma Tuhan, ase boi ma hanami manjaga diri nami, boi homa hanami Tuhan mengikuti aturan pemerintah nami, ai ma mengikuti protokol kesehatan, ai ma na selalu memakai masker, jaga jarak satu dengan yang lain. Sonai ma Tuhan dengan sering untuk mencuci tangan. Memang gati do hanami lolei Tuhan, tapi totap hanami mangindo mangelek hu Bamu, ase tongtong pargori Ham hanami, ase torang hanami manjaga diri nami. Bapa ni surga, mantong do hanami bani rencana pembukaan ibadah tongah-tongah ni kuria-Mu, GKPS Resort Benteng Indah. Sonai homa Tuhan, age i kuria-Mu, GKPS Marindal on. Nirencanahon Tuhan, ai ma bani pungkah mulai Minggu tanggal 2 Agustus roh on Tuhan. Bapa ni surga, haganupan persiapan-persiapan untuk ai, ronsi kesiapan nami, terlebih humbani hanami unsur majelis Tuhan, na laho melayani kuria-Mu, ase Ham ma tongtong na mangajari hanami. Bere Ham kesehatan bennami terlebih Tuhan, ase ulang terganggu hanami, na laho mandalanhon pamujion nami untuk beribadah hu Bamu bersama-sama i tongah-tongah ni Bamu, na sihol pungkahon nami bani tanggal 2 Agustus na roh on. Haganupan persiapan untuk ai Tuhan, iondoskon nami hu Bamu. Ase boi ma Tuhan, hanami use boi bersama-sama beribadah. Age pe Tuhan, terbatas do kapasitas, halani maningon mengatur jarak Tuhan. Tapi haganupan ai pasti boi do ilaksanaon nami mangihuthon pangajaran-Mu bennami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, hubani na lansia, age anak-anak na lang boi pe hadir Tuhan, sesuai hubani aturan. Tongtong iondoskon nami bas tangan-Mu. Age pe sidea beribadah i rumah Tuhan, tapi lang maruya parsaoran nami pakon pamujion nami Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji ma goran-Mu. Ampuni Ham hanami bani ganup dosa pelanggaran nami, ase tongtong talup hanami manjalo idop ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, jalo Ham hanami pakon tonggo elek-elek nami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih. Amin. Puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 497, ayat 1 tambah ayat 2. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria. Sanggah mandoding hita, patubuh hita ma galangta. Goluh nami. On pe na roh hanami hu Bamu martarima kasih. anjaha mangkamalaskon hatamu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sai tambai Ham ma pasu-pasumu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas Goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma rosuhmu i goluh na tongon songon na i atas. Bere Ham ma bennami sadari on haganupan nami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangabur. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon salpu ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan. Amen.